parché lavorando a Treviso se vedaremo. Se manca na paca. Secondo te devo ingrandire quando vado di là, che sono piccolissimi, o... Che non so. Che giornata, oh. Sì, Marco. Passato, sì. Oh, c'è uno o due? un talento questo. È un talento questo. Bravo. No, perché vedo giusto. Sì, perché insomma è giovane. Dai, gas! Sotto parte. che ciapa el... Ma no dura tanto. Secondo lavoro di gas. Allora basta. Cosa vedi? Quindi quest'anno facciamo Federico fa 41. No, che era Stringi soto! Bravo Fede! Scendi, Marco! Da portare paste questo, eh. Questo, sotto di fuori, dov'è? Prima partita Marghera. Ah, sì? Ah, non mi ricordo. Un minuto, me ga fato falo, me ga fato tiro, me ga segnà. Dai, non mi ricordo. Ah, sì? Dopo, la serie di motivazione. Certo. Ah, no, che... El paletto? Sì, insomma, se cava. Sì, beh, ho capito, però insomma. Arriva mi che segnavo de altro. Sì, sì, sì.